wabarakatuh. Acara untuk silaturahmi ke Bayu Segoro. Mudah-mudahan diberi kelancaran, diberi kebarokahan dari Indramayu ke Jatilucu. Suasana lagi panas cuacanya. Udah. Rambatan Sigang.
Dari Singapura warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah silaturahmi dengan Bayu Segoro. Akhirnya alhamdulillah sudah bertemu dan nyampe lah ke rumahnya. Alhamdulillah. Dan terima kasih untuk ini Kang Bayu Segoro sudah menerima kami dengan baik di sini. Insyaallah. Mudah-mudahan dalam silaturahmi saya mendapatkan keberkahan, sehat walafiat, jasmani dan rohaninya. Alhamdulillah. Untuk para subscriber, YouTuber, terima kasih yang sudah mendukung saya. Semoga segala amal ibadahnya, dukungannya dibalas sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih untuk dukungan ke sini. Alhamdulillah untuk saudara-saudara dan sahabat-sahabat yang Bayu Segoro menerima dengan baik. Alhamdulillah. Ya, minta kuningan Bayu minta saran dan untuk ininya kebaikan untuk para subscriber, untuk para YouTuber. Insyaallah ya. Mudah-mudahan untuk para subscriber kami doakan semuanya ya, kami doakan semoga lancar, diberikan rezeki dan pertahankan suatu iman Islamnya. Amin. Dan selalu kita beribadah terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita sebagai manusia di bumi ini hanya sebatas mimpi belaka. Sangat singkat kehidupan kita ini, dan juga masih panjang, perjalanan kita masih panjang untuk kehidupan yang akan datang. Jadi intinya untuk semuanya, semoga kita saling menjalin silaturahmi. Dengan adanya silaturahmi ini, mudah-mudahan kita dipanjangkan umurnya sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mungkin istilahnya kami hanya mendoakan kepada sedulur semua, semoga kita semuanya diberikan ketabahan iman dan kesabaran. Alhamdulillah kami juga sudah kedatangan istilahnya saudara kita yang lain Kamayu, dan alhamdulillah beliau datang dengan selamat, dan kami pun di sini menerima dengan berlalu. Siapapun yang bersilaturahmi silahkan. Siapa sini ya, yang bisa sentuh siapapun yang mau silaturahmi, maka terbuka. Insyaallah. Ya, terima kasih untuk yang menyaksikan, yang mendukung channel kami Tony Nodon. Terima kasih, semoga selalu diberi kesehatan jasmani dan rohani, banyak rezekinya. Amin. Selamat sampai dunia yang akhirat. Amin. Ya, akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mayon, mudah-mudahan dia bisa tambah naik subscribe-nya, berjaya. Terima kasih. Kita saling dukung sahabat dengan siapapun ya. Kita jangan saling menjelekan, jangan saling kita istilahnya mengucilkan dengan sesama. Kita justru saling mendukung dengan siapapun. Dengan adanya jalinan silaturahmi, dengan jalinan persahabatan, kita insya Allah akan mendapatkan keberkahan. Amin. Terima kasih. Badan untuk kuat kayak piring. Alhamdulillah silaturahmi akan makan sama Kang Bayu Segoro. Ayo makan. Alhamdulillah rezeki silaturahmi. Makan bareng.
Mangan dulu. Ayo kodok. Makan bareng. Makan.